Batang berita ngalih hari tu, Perintah Sarawak ngagih 1.5 bilion ringgit ngemansang menua pesisir. Datuk Amar Douglas Uggah ngabas 281 orang tuai di Sepauh. Kimpin Pengelikun Jalai Alun Rengat Sarawak 2024 berserimbai musim pengerami. Projek Jalai Muput Ulu Penyarai di Tatau meri pemaik ngagai lebih 25 rumah panjai. Rebak biak Sarawak Ejen Penyerakup. Perambu meri voucher nyaup nembiak IPT fokus dalam pelajar. Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Maria Suji dekat begulai ngau kita ba Buletin Ukas bagi Iban. Perintah Sarawak udah ngagih ke sepenyampau 1.5 bilion ringgit dikena ngelengkas ke pemansang menua pesisir lebih lagi sektor pelajar enggau penggerai. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg madah agih belanja dengan Agensi Pemansang Menua Pesisir bakal Agensi Pemansang Wilayah Utara NRDA alai sebagai hari agih belanjanya ulih dikena ngemanah serta ngagak baru sekolah enggau klinik penggerai di menua pesisir. Ku ia perintah negeri dekat nyawa melanja projek perintah besar bak dua bengkah sektornya bakal ke udah dipersetuju Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim Minggu Siti tadi alai Sarawak melanja projek-projek tu dulu lalu perintah besar dekat maya Pulai Baru. Ia berjakut bunyinya maya ngulu program Iftar Ramadan enggau solat sunat Tarawih bergulai enggau Polis Diraja Malaysia PDRM Kontingen Sarawak di Kuching hari 3. Dato' Patinggi Abang Zohari megak madah sekula enggau klinik di Sarawak patut seririah enggau Sarawak tidak aku bank dunia nyadi negeri berpenatai permisi tinggi. Ku ia lebih 60% klinik enggau sekolah di Sarawak udah lama lalu ndak nitih ke kualiti ke dikemendar ke Upis Kerja Raya. Kelimpah harinya ia madah ke Perintah Negeri Megak merambu dekat ngagak baru kuartus pengajar enggau induk misi. Premier Sarawak belak ngulu solat maghrib, Isya enggau sunat tarawih bergulai enggau raban PDRM Kontingen Sarawak di Masjid Al-Mujahidin, Kompleks Perumahan Polis Tabuan Jaya udah buka puasa. Bela datai bini Premier Sarawak Puan Sri Dato' Ahmad Juma'ani Tun Tuan Kubujang, Pesuruhjaya Polis Sarawak Dato' Macha Atta, Chairperson Perkap Kontingen Sarawak Datin Jenita William, Sapit Pesuruhjaya Polis Sarawak Dato' Ibrahim Darus, Mandar Chairperson Perkap Kontingen Sarawak Datin Zanilatun Kamaria Zakaria serta Raban PDRM Kontingen Sarawak. Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Uggah Embas udah nyuak ke pemeri mata duit ngagai 281 orang tuai ari Kampung Melayu di Sepauh. Sidak nerima pemerinya ari Kaban Kunsi Negeri Adun Bukit Saban bak program Jelajah Ihya Ramadan 1445 Hijrah 2024 Masihi enggau pengawak buka puasa di Masjid Darul Shifa di Sepauh hari 2. Kelimpah harinya, Jawatan Kuasa Tetap Perayaan Agama Islam Betong Jataib nyuak ke pemeri ngagai 15 orang kurang penatai permisi. Dulu harinya, Dato' Ahmad Douglas Uggah udah berjadi ke programnya lalu ngulu pengawak buka puasa enggau mensia mayuah. Program Kimpin Pengelikun Jalai Alun Rengat Sarawak berserimbai nyambut pengerami bak tahun 2024 diatur di stesen Petrol Darul Hana hari 3. Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lim Kin Shin madah tuju program tu ianya dikena nyungkap penemu berkaul pengelikun bak Jalai Alun enggau ngurang ke kes berbadi lebih lagi maya musim pengerami. Ku ia raban ti dikenati ke bak program tu ianya sidak ke berkenak ke kereta, motosikal enggau motosikal nganjung pemakai. Apabila nak balik kampung, iaitu tempatnya jauh. Jadi kita ingin menasihatkan mereka untuk pertama mestilah periksa, check that your vehicle is in good working condition. Your brake is working, your lights are working, good working condition. And also when you drive, make sure that you have enough sleep and you should also take a rest after every 2 or 3 hours when you are going a long distance, because. Based on studies carried out, another factor that can cause accidents on the road is when you are tired. When you're driving a long distance, you don't stop, you are tired, you feel sleepy, that is another cause of accident. So we like to remind our road users when they drive long distance, yeah, either they stop every 2 or 3 hours and have a short rest, or they have a spare driver. Berebak enggau nya, Kaunsil Pengelikun Jalai Alun Sarawak MKGRS enggau Opis Menteri Pengangkut Sarawak MOTS besaup bejalai ke program tu. Datuk Sri Lee mega madah bisi 5,278 kes penusah jalai alun udah direkodkan di selampur Sarawak dalam tempoh bulan Januari nyentuk Mac 2024. Iya mega madah Opis Menteri deka mansik endur kes penusah jalai alun suah nyadi. Projek Jalai Muput, Ulu Penyarai 58 km pemanjai deka meri pemaik ngagai lebih 25 rumah panjai di Sitak Muput enggau Ulu Penyarai kelimpah Sekolah Primary SK Kuala Muput, SK Nanga Penyarai serta Klinik Penggerai Kakus Penyarai Tatau. Menteri Ba Opis Premier Sarawak, Datuk Seri John Sikie Tayai madah, nyemak projek tu dikemendar ke perintah, projek tu deka ngemuntang ke Jalai Ba Sitaknya. Jadi lebuh maya ke meda jalai ngagai menua kitai kitu nya tadi bisi dua bengkah. Nyadi kami sida tuan residen tu tadi iya nya enggau begulai enggau sida BDA enggau sida JKR kelebih agi ke matau jalai ke ka diperunding ka diadu dipinta kitai enggau sida ari BDA ke ditumbuhka siti komiti. Dikumbai Komiti Bentulu Rural Development Committee ke ka ngaduka pemansang di menua kitai ba bagian Bentulu tu. Jalai berundingka jali jalai ke diperunding kitu iya nya perundingka jalai ngagai tunga kitai Kulu Penyarai kitu. Iya bejaku munyi nya udah ngabas projek upgrading Muput di Rumah Michael Kuang, Ulu Penyarai, Tatau, Hari Dua. Nangkan nya, Datuk Seri John Sikie bela ngabas sereta ngemataka pengawa nyuaka projek Transformation Menua Pesisir RTP iya nya projek ngemanahka jalai Rumah Dilang, Sungai Setengin, Anap, Tatau. Rebak Biak Sarawak datai ari mayuh bengkah pupu bansa di negeri tu dipinta nyadi ejen penyerakup alai sida ke nganti raban pemesai sereta penentu pemansang jemah ila. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Pekara Korporat, Pemadah enggau Ukas, Datuk Abdullah Saidol madah sida patut ngenegapka pemanah ulah diri bepelasarka ulah rindu ke pengelantang. Maka saya menyeru warga muda untuk tidak mudah terjebak dengan sentimen-sentimen yang beremosi dan menjauhi dari elemen-elemen perkauman. Perpaduan dan kemesraan pelbagai kaum di Sarawak adalah keunikan wajah bangsa Sarawak yang paling cantik dan keakraban serta toleransi pelbagai etnik di bumi Kenyalang ini adalah khazanah budaya yang harus dibangga dan dipertahankan. Iya bejaku munyi nya ba program Sungkei Begulai enggau Ukas 2024 di Sibu Hari Tiga. Adun Semop nya mega madah perintah negeri ba baruh Pegai Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg bela ngemeratka pemansang modal mensia rebak biak. Ku iya, tu ngambika polisi ekonomi baru Sarawak deka ditandu sereta diatur peranak negeri tu empu. Maka atas alasan ini, pelajar-pelajar institusi pengajian tinggi terutama di Sarawak adalah dijemput untuk mengadakan latihan industri atau latihan amali mereka di jabatan-jabatan kerajaan Sarawak. Selain dari meraih pengalaman bekerja, saya yakin mereka turut akan berpeluang untuk memahami sebersedikit bagaimana pentadbiran kerajaan berfungsi. Ba program kesebaka, Dato' Abdullah nyuak ke pemeri ngagai 35 nembiak tahfiz Darul Ulum enggau Tahfiz Hidayatul Quran An-Nur. Bela datai Sapit Sekretari Operasyen Datuk Hii Chang Kee, Residen Sitak Sibu Datuk Wong Hee Siang, Direktor Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS Samuel Simon, Temenggong Datuk Vincent Lau Li Ming, Temenggong Stanley Geramong Bandar, Mandal Chancellor Universiti Teknologi Sarawak, Profesor Datuk Khairuddin Abdul Hamid, Pegawai Takbir UKAS Datu Takun Sunggah sereta temuai ke bukai. Kelimpah hari nya, Dato' Abdullah Saidol merambu ngagai perintah meri baucher dikena nganti inisiatif meri laptop enda bebayar ngagai nembiak Palan Pelajar Tinggi IPT di nengeri tu sereta nyaup sida fokus agi ba pelajar. Ku iya, perambu tu ulih nentuka nembiak tau bulih kereban elektronik bukai dikena ngemuntangka pelajar sida. When the Premier announced the voucher untuk pelajar universiti dan free laptop, kita menerima maklum balas daripada pelajar-pelajar yang memohon supaya di masa akan datang kalau boleh convert laptop itu kepada voucher, for instance of certain amount, say 3,000 to 5,000, so that they can buy gadget instead of just mere laptop, because laptop yang dimiliki oleh student university are very high end already. Actually, sometimes they need the iPads and the handphones and other electronic gadgets for their studies. Iya mega madah Perintah Sarawak semampai ngelalu ke nembiak universiti enggau nembiak ari Sekula Tahfiz bejalai ke latih industri bak dini-dini upis perintah ke bekaul. Kami juga ingin mengajak adik-adik juga di sekolah tahfiz dan juga universiti, kalau ada yang berkaitan dengan kalau berminat untuk to have your internship dengan mana-mana agensi kerajaan, we like to invite you, sama ada di UKAS kalau ada berkaitan dengan media. If you are into engineering, we like to invite you to have an internship with the JKR ke, DID ke, things like that. Kelimpah hari nya, Dato' Abdullah minta mensia mayuh besaup ngetan ke pengelantang enggau penyerakup pupu bangsa ke udah lama diterenak di negeri tu. Ku iya dua perkara tu udah jadi aset besar negeri Sarawak ke patut dijaga ari perkara ke ulih ngeruga penyerakup pupu bangsa. Nakak tu dulu Buletin UKAS Iban ngalih hari tu begulai ngaku Maria Suji. Sebedau ngujung ke berita, aram kita sama like, share dengan follow semua platform media UKAS yang kaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Enggau tu kita medak program Kimpin Pengelikun Jalai Alun Rengat Sarawak berserimbai nyambut pengerami bak tahun 2024 ke dipenyadi di stesen Petros Darul Hana hari 3. UKAS #SaluranInformasiRakyat. Bagi peluang dengan yang lain.